Good morning. Oh, ahem. Ahem. Kakatapos lang magpa-araw ng mochi. Kakatapos lang. Wah. Sino may toyo? Pilay. Sino may toyo? Ayun o, ayun o, ayun o. Mochi. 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 Wah. Hey. Hi, Mochi. Hello. Hello po, Mochi. Hello po. Hello po, hello guys. Andito na si Mochi. Hello ka na. Hello po. Hello, pilay pa ako. Hello, baby Mochi. Hello, hello, dali. Hello. Oh, Mochi. Ako po si baby Mochi. Hello. Hello, hello. Umihi ka? Hello, baby Mochi. Hello. Yan po siya, ang baby Mochi. Malikot-likot na. Mochi. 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 Wah. Talaga. Talaga. Tawa naman. Opo. Ano sasabihin ng baby Mochi? Opo. Ang baby Mochi na nangagat ng kamay. Nakagat kamay ko. Nakagat. Ay. Aray. Ang baby Mochi. Ang baby Mochi ni Papa. Nakagat ako eh. Nay. Patras ka naman eh. Si baby Mochi, ayan na po. Opo. Oh. Oh.